Rahasia alami redakan batuk. Nanas, buah tropis dengan kekuatan enzim ajaib. Batuk adalah respons alami tubuh untuk membersihkan saluran pernapasan, tetapi jika berlangsung lama tentu mengganggu aktivitas. Salah satu solusi alami yang sering direkomendasikan adalah nanas. Buah tropis ini bukan hanya segar dan lezat, tetapi juga menyimpan manfaat besar untuk membantu meredakan batuk secara alami. Manfaat nanas untuk batuk. Nanas mengandung bromelain, yaitu enzim proteolitik yang memiliki sifat antiinflamasi dan mukolitik. Artinya, bromelain membantu mengencerkan lendir, dahak, di tenggorokan dan saluran napas, sehingga lebih mudah dikeluarkan saat batuk. Inilah alasan mengapa nanas sering digunakan sebagai obat alami untuk batuk berdahak. Selain itu, nanas kaya akan vitamin C, antioksidan yang berperan penting dalam meningkatkan daya tahan tubuh. Dengan imunitas yang lebih baik, tubuh lebih cepat melawan infeksi penyebab batuk, baik yang disebabkan oleh virus maupun bakteri ringan. Kandungan air nanas yang tinggi juga membantu menjaga tubuh tetap terhidrasi, yang sangat penting saat sedang mengalami gangguan pernapasan. Tak kalah penting, nanas memiliki sifat antibakteri ringan yang dapat membantu menenangkan tenggorokan yang teriritasi akibat batuk terus-menerus. Kombinasi efek ini menjadikan nanas sebagai pilihan alami yang aman dan mudah didapat. Cara mengonsumsi nanas untuk meredakan batuk. Ada dua cara utama mengonsumsi nanas untuk membantu mengatasi batuk, dimakan langsung atau dibuat jus atau blender. Keduanya sama-sama bermanfaat, tetapi memiliki kelebihan masing-masing. Dimakan langsung. Mengonsumsi nanas segar yang sudah dipotong adalah cara paling sederhana. Dengan cara ini, serat alaminya tetap terjaga dan membantu pencernaan. Cocok untuk batuk ringan dan sebagai camilan sehat harian. Namun, bagi sebagian orang, rasa asam nanas bisa memicu perih di lambung jika dikonsumsi berlebihan. Di blender, jus nanas. Jus nanas lebih mudah dikonsumsi, terutama jika tenggorokan terasa sakit. Untuk hasil yang lebih optimal, nanas bisa diblender tanpa gula tambahan. Anda juga dapat menambahkan sedikit madu hangat untuk efek menenangkan tenggorokan. Jus nanas sangat dianjurkan untuk batuk berdahak karena lebih cepat diserap tubuh. Tips penting, hindari mengonsumsi nanas berlebihan dan sebaiknya tidak dikonsumsi saat perut kosong, terutama bagi penderita MAG. Nanas adalah solusi alami yang lezat dan bermanfaat untuk membantu meredakan batuk. Baik dimakan langsung maupun di blender, manfaatnya tetap terasa selama dikonsumsi dengan bijak dan rutin.